Финляндии. Сейчас вон там белорусы стоят. Короче, ждем там еще несколько персонажей, короче. И сейчас пойдем, будет... Вот перегородили специально под нас улицу. Кто, говорит, не выехал, тот будет стоять 2 часа, короче. Сейчас... Вон, гражданин Моисеев. Приветствую. Террориста-экстремиста. Да, еще какой. Все. Вот, Андрюха, поздоровайся с нашими зрителями. Привет, привет, друзья. Пойдемте в гуще. Пойдемте за бой, как говорится, друзья. Надеюсь, 5G хватит. Здесь какая-то точка будет просто. Ой, здрасте, здрасте. Витаю. Прямой эфир, ага, прямой включение. На моем канале подписывайтесь. Какие-то бурята. Не, она на ютубе. Когито Бурята. Так, а где наши товарищи? Все разбежались. А ну-ка. Ну, пойдемте. Ну давай. Центра. Троицу. Не, я хотел с тобой сфотаться. Со мной? Ну, конечно. Так давай. Выше руку. Все чувствуешь. Не, ну это... С вашим съездом... мешает. С вашим съездом нужно аккуратнее. Да, мы очень важные резолюции принимаем. Пошли в гуще. Да надо вон туда куда-то. Потом будет потом поход-то у них? Кто? Ну вот это плохо, что... что... Что-то говорили, что они пойдут к Сейму. Польскому. Короче, конечную точку не знаем еще пока. Пойду. Ладно, побегай. Так я тут кого-то встретил. Дима что-то не доехал. Ну, Дима это. Написал, что там что-то с переездом. Наверное, он нет. Witam wszystkich. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Это не Андрей Witam Кричев? wszystkich jako organizator formalny. Chciałem otworzyć to zgromadzenie. Przypominam, że to jest zgromadzenie otwarte No pохоже na na nią. podstawie zgłoszenia formalnego. Musimy się zachowywać zgodnie z wszystkimi przepisami. Robimy to zawsze, natomiast trzeba o tym przypominać. Jeżeli dzieją się sytuacje takie, które wymagają interwencji mojej bądź policji, proszę się zgłaszać do mnie albo bezpośrednio do policjantów. Będziemy wychodzili stąd w kierunku Alei Ujazdowskich i będzie samochód zawracał, za samochodem będą szły ekipa z bębnami, a za ekipą z bębnami będą szły 2 flagi.
Bardzo koledzy, którzy przynieśli takie duże flagi, jedną ukraińską, drugą polską, bardzo proszą o to, żeby pomóc im to rozwinąć, ale to dopiero później, jak zawrócimy samochodem. Idziemy alejami, skręcamy w piękną, wchodzimy w wiejską, podchodzimy pod Gdzie moderatory? Tam jest scena i tam będą przemówienia. Po pięknej idziemy. kontynuacja przemówień. Przekazuję głos Wiejskiej. prowadzący. Ну, короче, толпа пойдет, и мы пойдем. Да. Dobry wieczór. Слава Україні! Героям Слава слава! Україні! Слава Україні! Мобрисів з Szanowni таким. Państwo, dziękujemy za Waszą Może była obecność. brygada Duże zabrać. dziękuję. Dzisiaj upamiętnimy 3. rocznicę pełnoskalowej inwazji. Ale przede wszystkim dzisiaj będziemy Żywicę nie razem przyszło? i pokażemy, że Nie, nie damy nie się отвязался. podzielić. Вроде Dzisiejsze я там zgromadzenie чепканул, короче. będziemy prowadzić wspólnie z Dominiką Lasotą z Inicjatywy Wschód. I Jakubem Kucjanem z Akcji Demokracja. Najpierw będziemy tutaj pod ambasadą Ukrainy i pokażemy, że wbrew wszystkim, którzy chcieliby nas podzielić, nigdy się nie damy. Nie damy się podzielić. Później przejdziemy pod Sejm, Parlament Rzeczpospolitej, gdzie będą wystąpienia ambasadora Ukrainy oraz przedstawicieli polskich władz, w tym marszałkini Senatu. Podczas demonstracji, tak jak Jacek powiedział o przepisach porządkowych, będzie też prowadzona zbiórka zweryfikowana. Możecie już dzisiaj wpłacić swoje donacje na fundację Stand With Ukraine albo niebawem
tym świecie. Ё-моё. Solidarność naszą bronią! Solidarność naszą bronią! Solidarność naszą bronią! Solidarność naszą bronią! Kochana Dominiko, drogi Kubo, Marto, Jacku, Sławku i wszyscy Polki i Polacy, którzy tutaj dzisiaj są z nami. Chcę zacząć od tego, że jestem wzruszona. Jestem wzruszona tym, że zadzwoniliście, poprosiliście o spotkanie i na spotkaniu powiedzieliście: chcemy, żeby w tym roku ta akcja wyglądała zupełnie inaczej. Chcemy w tym roku ruszać spod ambasady Ukrainy. I chcemy my, jako Polacy, zacząć od podziękowań tym razem Wam. Jestem wzruszona i jestem Wam za to bardzo, bardzo wdzięczna. Jestem wdzięczna każdej i każdemu, kto jest dzisiaj tutaj z nami. Bardzo Wam dziękuję, bo wiem, że Wasza obecność nie mierzy się tylko tym jednym dniem. Jesteście z nami niektórzy już 3 lata, a niektórzy już 11 lat. Jesteście z nami mimo wszystko. Jesteście wtedy, kiedy jest fajnie i wesoło, ale też jesteście wtedy, kiedy jest cholernie ciężko. I dzisiaj po raz kolejny to pokazujecie. I dzisiaj po raz kolejny to udowadniacie. I chcę, żebyście widzieli i widziały, że my to wiemy, że my to widzimy i że my to doceniamy. Chcę też, żeby to wybrzmiało. Oczywiście wsparcie Polek i Polaków było dla nas bardzo ważne na początku wojny na pełną skalę. I oczywiście nie wiem, gdybyście nie wy wtedy, co by spotkało naszych uchodźców, co by spotkało naszych ludzi, jak by dzisiaj wyglądała Ukraina i co by się działo. Ale razem z tym chcę docenić te organizacje, te osoby, tych ludzi, którzy pomagają nadal, dzisiaj. Nawet kiedy to już nie jest modne, nawet kiedy trendy już się odwróciły, nawet kiedy propaganda rosyjska i już nie tylko rosyjska robi wszystko, żeby nas podzielić, wy nadal jesteście z nami. Nadal podstawiacie nam swoje ramię, nadal piszecie, dzwonicie i mówicie: jesteśmy tu, możecie na nas liczyć. Nadal pomagacie naszym uchodźcom, nadal pomagacie naszym dzieciakom, nadal jeździcie na front przekazując drony i wszelką niezbędną pomoc, nadal jeździcie na front i ratujecie życia Ukraińcom i Ukrainkom, nadając pomoc medyczną tam, gdzie jest bardzo niebezpieczne. Często się narażając sami i często ryzykując własnym życiem. Więc bardzo dziękujemy za to, że jesteście tutaj. Bardzo dziękujemy za Waszą inicjatywę. I bardzo dziękujemy za to, że nigdy, co by się nie działo, nie dacie się podzielić. My też się nie damy. Nie dajmy się podzielić! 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 I już przekazując głos prowadzącym, chciałam zwrócić Warszawa. uwagę tylko na jedną rzecz. Teraz w internecie dzieją się straszne rzeczy. I czasami, jeżeli No, ktoś когда wierzy Путин w internet, в кайданы a nie w rzeczywistość, в Гаагу mogłoby się вышли. wydawać, że dzisiaj tutaj już nikt razem z nami nie będzie stał. Ale zobaczcie, są nas tysiące. Nadal jesteśmy razem,
nadal idziemy ramię w ramię i nadal robimy wszystko, żeby Ukraina zwyciężyła. Dziękuję Wam za to. Natalia powiedziała bardzo ważne słowa, dziękuję, które mówimy od pierwszych chwil wojny pełnowymiarowej. Słowa, które wymawiamy przy każdej możliwej okazji. Ale kochani, żyjemy w takim, a nie innym świecie. Niedawno zostało przeprowadzone badanie opinii publicznej, w których Polaków zapytano, z czym wam Ukraińcy się kojarzą. I bardzo przykre słowa wyszły. Niewdzięczni, roszczeniowi i tak dalej. Te słowa niestety były na pierwszym miejscu. Nie wiem, skąd biorą się te opinie, chociaż tak naprawdę wiemy, że często propaganda rosyjska bardzo aktywnie i skutecznie działa, żeby promować taką nieprawdziwą wizję przeciętnego Ukraińca, przeciętnej Ukraińskiej, który nie jest wdzięczny, który tu w Polsce komuś zabiera pracę, pieniądze, możliwość pójścia do lekarza. Komuniaku, Pamiętajcie o nagieliaku. tym. I zwracam się teraz do wszystkich ludzi dobrej woli, których w Polsce, jak śpiewał klasyk, jest więcej. Jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo wdzięczni za każde dobre słowo, za każdą kanapkę, którą uchodźczynie i uchodźcy dostali na przejściach granicznych, za każdy kubek ciepłej herbaty, za to, że znaleźli schron w Polsce, w polskich domach, za to, że na taką skalę niewyobrażalną Polska przyjęła miliony naszych uchodźczyń i uchodźców, naszych braci i sióstr, dzieci, naszych seniorów, naszych osób z niepełnosprawnościami. O wszystkim pamiętamy i dziękujemy! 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 Так все понятно. I kochani, bardzo ważne słowa. Ja myślę, że w tym momencie historycznym wypowiedział Kuba i Natalia. Nie dajmy się podzielić, bo wtedy, kiedy się dzielimy, wtedy, kiedy odwracamy się od siebie, w tym samym momencie nasz wróg staje się silniejszy. I o to właśnie na Kremlu chodzi. Więc nie dajmy się podzielić! Nie dajmy się podzielić! Nie dajmy się podzielić! Nie dajmy się podzielić! Nie dajmy się podzielić. Nie dajmy się podzielić. Nie dajmy się podzielić. Nie dajmy się podzielić. Każde podziękowanie, które tu wybrzmiało, jest podziękowaniem w obie strony. Tak jak i na zawsze już po tym, co się stało, po tych wspólnych latach, splecone są losy naszych dwóch bratnich narodów. I dzisiaj dlatego zaczynamy nie pod tamtym przeklętym miejscem, tylko pod ambasadą Ukrainy, żeby pokazać, że jesteśmy dziś razem, że mimo tych wszystkich prób podzielić nas się nie udało i dlatego chciałbym zaprosić do głosu ambasadora bratniej Ukrainy w Rzeczypospolitej Polskiej. Pan ambasador Wasyl Bodnar będzie miał całe wystąpienie przed parlamentem, ale teraz jako gospodarza tego miejsca bardzo proszę o kilka słów i dziękuję za wszystko, co Ukraina robi dla nas. Здесь, кстати, Косоев в свое время на коленях стоял, если кто помнит. Была у него такая акция. Мент коленостоящий. Także powiem dziękuję. Odczułam, że to jest obowiązek każdego Ukraińca dziękować Polsce, każdej Polsce i Polakom, którzy pomogli i pomagają Ukrainie w tych trudnych Посол czasach. дурак такую чушь говорит. Ale najpierw proszę o chwilę milczenia za wszystkimi, kto zginął w tej strasznej wojnie. Минуту молчания объявляет.
голосок слушают. Dziękuję wam. To jest trudny moment. Dziękuję wam bardzo. Naprawdę smutna хвиля. Дорого заплачено. Ніколи не пробачимо. Takie słowa teraz brzmią na Ukrainie. Ale nie jest to na darmo. Ta walka jest o przyszłość. Ta walka jest o dzieci. O wolną Ukrainę w Europie. O demokratyczne państwo. Gdzie człowiek będzie czuł się dobrze. Gdzie będziemy mieli perspektywę rozwoju. Gdzie nikt nie powie, że ruski dominuje. Nie byłoby to możliwe 3 lata trzymać front, walczyć w różnych stolicach o różne rzeczy bez wsparcia Polski. Od pierwszych godzin pojechało wsparcie do Ukrainy, ale również otworzyły się drzwi dla uchodźców. Naprawdę zmieniliśmy wspólnie historię. Każdy naród ma swoją misję. Polska wypełniła swoją misję w 1920 roku, broniąc Europy od bolszewizmu. Dzisiaj ten los padł na Ukrainę. Swoją krwią i walką trzymamy Ordę ze wschodu. Ale naprawdę nie tylko nie pozwolimy się podzielić w tej walce, ale chciałbym powiedzieć pozytywniejszą rzecz, że razem jesteśmy silniejsi. I to jest główna rzecz teraz, bo to pokazuje, że możemy nie tylko przetrwać, ale i zwyciężyć. Nawet dzisiaj, malutka, ale ważne zwycięstwo w ONZ-cie, gdzie rezolucja ukraińska została przyjęta większością głosów. I ktokolwiek co nie robił i nie mówił, pokazuje, że prawda zwycięża. Że świat za Ukrainą i Polska za Ukrainą. Dziękuję serdecznie. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Dziękujemy bardzo za te słowa, panie ambasadorze. Pan ambasador dołączy do nas jeszcze pod budynkiem parlamentu. A teraz chcę przejść do tego, co jest istotą już w tytule naszego spotkania. Dziękujemy Ukraino, to jest nasze hasło na dziś, na wczoraj i na jutro, bo te 3 straszne lata, 3 lata okrucieństw, 3 lata łez, to były też 3 lata heroicznej walki. To były też 3 wspólne lata, których nigdy nie zapomnimy. I dzisiaj chcielibyśmy przypomnieć ten nastrój, tę energię i tę wspólnotę, która nam towarzyszyła 3 lata temu po tych tragicznych wieściach i która nam towarzyszy i będzie towarzyszyć już zawsze. Zapraszam do zabrania głosu Jacka Wiśniewskiego i Kingę Łożyńską z Komitetu Obrony Demokracji. Szanowny Panie Ambasadorze, wszyscy zebrani. Przez 3 lata, ostatnie 3 lata tej wojny spotykaliśmy się bardzo często. Na ulicach Warszawy, na ulicach Krakowa, na ulicach Gdańska, w wielu innych miejscach w Polsce. Za każdym razem słyszałem podziękowania, które mówiliście wy do nas, że dziękujecie za pomoc humanitarną, za pomoc militarną. I za każdym razem tak się zastanawiałem, że to jest troszeczkę na wyrost, że to nie czułem się osobą, która jest przekonana o tym, że to już właśnie jest ten moment, kiedy trzeba nam dziękować. Że można zrobić dużo więcej i jeszcze bardzo dużo jest rzeczy przed nami. Jednak dziś, po tych 3 latach, przyszedł dzień, kiedy my, Polacy, chcielibyśmy wam bardzo gorąco podziękować. Ja chciałem wam bardzo gorąco podziękować za bohaterską walkę, za bohaterstwo, które przez cały czas, przez te 3 lata pokazujecie. Nam, Polakom, specjalnie tego bohaterstwa, my wiemy, co to jest bohaterstwo. My 123 lata walczyliśmy o niepodległość. Dzięki również wam, bo żeście nam pomagali i odzyskaliśmy tą niepodległość. Natomiast przypominacie nam przez cały czas, przez te 3 lata, co to znaczy bohaterstwo. I to nie tylko to są te zdjęcia, te sytuacje, które pokazują walkę żołnierzy na froncie. Nie tylko to są obrońcy Azowstalu, nie tylko obrońcy Mariupola, nie tylko obrońcy Kijowa, nie tylko ci, którzy ruszyli z kontrofensywą. To są każda sytuacja przypomina nam, ludziom w Polsce, Polkom i Polakom o waszym bohaterstwie. Dla mnie taką kwintesencją tego bohaterstwa było ostatnio obejrzane kilka zdjęć. Bardzo prostych zdjęć z uroczystości, na której prezydent bohater Ukrainy składał medale żołnierzom, którzy polegli i te medale przyjmowały rodziny. Na jednym zdjęciu stała żona z 2 dzieci, jedno na ręku, drugie stało obok. Na drugim zdjęciu rodzice. I to jest tak naprawdę pokazanie tego 3-letniego bohaterstwa. Bo to nie jest tylko to, że ktoś gdzieś tam zginie. To jest bohaterstwo całego narodu, który musi tą całą śmierć tych wszystkich swoich żołnierzy też przyjąć, rozliczyć i coś z tym wszystkim zrobić. I za to wam naprawdę serdecznie dziękujemy. To jest strasznie ważna rzecz. Ja dziś mówię nie tylko jako działacz, nie tylko jako człowiek, który razem z wami od 2022 roku jest na wszystkich uroczystościach i wydarzeniach w Warszawie. Ja mówię też jako ojciec syna, który ma 16 lat. Jeżeli wasze bohaterstwo nie zatrzyma tej nawały ruskiej, to mój syn za 7 lat będzie musiał założyć mundur, wziąć karabin i bronić Polski. Dziękuję wam za to bohaterstwo. Będziemy to zawsze pamiętali i dla nas to jest takie zobowiązanie. Zobowiązanie, żeby zrobić wszystko, żeby Ukraina wygrała. Bez rozliczania, bez szukania możliwości, co może oddać. Ukraina nic nie może oddać. Za to bohaterstwo się Ukrainie należy każdy metr kwadratowy ziemi, które były kiedyś Ukrainą i są Ukrainą. Dziękuję bardzo, przekazuję głos Kingę. Dziękujemy Ukrainie. Przyjaciele, 3 lata po agresji Rosji świat jest zmęczony, zniechęcony, zagubiony.
Nawet przywódcy wolnego zachodniego świata, różni politycy, także polscy, próbują namieszać nam w głowie. Ale my się nie damy. My znamy prawdę. My znamy prawdziwe znaczenie słów i nie pozwolimy, aby te pojęcia odwracano i zakłamywano. My wiemy, kto jest agresorem. My wiemy, kto morduje cywilów, kto torturuje i zabija jeńców. My wiemy, że tak zwany polityczny lider, mister Putin, jest tyranem i zbrodniarzem wojennym. My wiemy, że tak zwane negocjacje to obrzydliwy szantaż i próba grabieży. My wiemy, że rozmowy pokojowe bez udziału Ukrainy to po prostu zdrada. My też wiemy, wbrew tym sondażom, o których tu dzisiaj mówiono, że Ukrainki i Ukraińcy w Polsce niczego nam nie zabierają i niczego nie dostają za darmo, tylko razem z nami ciężko pracują dla wspólnego dobra. My to naprawdę wiemy. A przede wszystkim wiemy, kto jest bohaterem, kto walczy za naszą wolność i za wartości, które są dla nas najważniejsze. Więc bracia i siostry, nikt nas nie podzieli. Będziemy się wspierać, wzajemnie się potrzebujemy. Chylimy przed Ukrainą głowy i dziękujemy Ci, Ukraino. Sława Ukrainie! Dziękujemy! Kiedy te 3 lata temu pierwsze bomby zaczęły spadać na ukraińskie miasta, a pierwsze czołgi zaczęły wjeżdżać na ukraińską ziemię, tysiące Ukraińców ruszyło na front, żeby bronić suwerenności, a tysiące Polek i Polaków ruszyło na polsko-ukraińską granicę, żeby nieść pomoc tym, którzy w tamtym koszmarnym momencie próbowali po prostu ocalić siebie i swoje rodziny. Wiadomo, że te 3 lata, które są za nami, łatwe nie były. I wiemy, że rzeczywistość tu i teraz łatwa nie jest. Natomiast jest nas dużo i są wśród nas ci, którzy pomimo tego, jak ciężko może nam być, pokazują nam świetnie przykład tego, o czym mówimy, kiedy mówimy o polsko-ukraińskiej solidarności. Dlatego w tym momencie chciałabym tutaj zaprosić na scenę Kajetana Wróblewskiego i Justynę Krakowską z Fundacji Asymetryści. Ponieważ będziemy mówić w duecie, duet parytetowy, to pozwólcie sobie, że będziemy czytać z kartki. Dziś 3. rocznica barbarzyńskiej, ludobójczej i niczym niesprowokowanej inwazji rosyjskiej na Ukrainę. Gdyby ktoś nas wtedy zapytał, jak to potrwa, jak potrwa ta haniebna, łamiąca wszelkie prawa agresja, pewnie nikomu nie przyszłoby do głowy, że spotkamy się w 1098 dni później i nadal nie będziemy mieć pewności, kiedy Rozwiązanie nagrodzi zbrodniarzy i ośmieli wszystkich dyktatorów, a światu i nam, zwykłym ludziom, przyniesie strach i niepewność. Dlatego dziękujemy Ci, Ukraino, za 1098 dni bezprzykładnego bohaterstwa, odwagi i poświęcenia. Za to, że bronisz nie tylko własnej ziemi, własnego narodu, ale również Polski, Europy i wolnego świata, który jeśli przetrwa, to właśnie dzięki Tobie. Ta wojna toczy się o wolność nas wszystkich i za nią każdego dnia Ukraina składa ofiary krwi. Chcieliśmy o tym przypomnieć właśnie dziś, kiedy podnoszą się głosy o zmęczeniu świata wojną. Kiedy słyszymy na przykład, że Polacy są nią zmęczeni, odczuwamy tylko palący wstyd. Bo czymże niby jesteśmy zmęczeni w porównaniu z naszymi siostrami i braćmi z Ukrainy? Tymi, którzy walczą na froncie, czy usiłują żyć w bombardowanych miastach, gdzie brak prądu, wody i ogrzewania. I tymi, którzy przyjechali ratując życie swoje, swoich dzieci i bliskich. Przyjechali do nas i ciężko pracują, nie tylko na swoje utrzymanie, ale i dobrobyt Zachodu. Wbrew obiegowym opiniom, szerzonym niestety przez wielu polityków, także w Polsce, propagujących fałszywe mity o tym, że ukraińskie ofiary wojny utrzymują się u nas z zasiłków, prawie 80% przybyłych do nas uchodźców pracują. Przeznaczane zaś przez państwo kwoty na pomoc są wielokrotnie mniejsze od sum, jakie Polska pozyskuje z płaconych przez nich podatków i składek, zwiększając polskie PKB
o 1,3%, co się przekłada, moi drodzy, na ponad 10 miliardów euro każdego roku. Warto publicznie przypomnieć, że Polska należy do niechlubnych europejskich wyjątków, bowiem nie wypłaca uchodźcom z Ukrainy żadnych zasiłków. Jedyne dostępne regularnie pieniądze to te 800 plus ostatnio słynne. Nikt o tym już nie wspomina, że jeśli chodzi o osoby przebywające w ośrodkach dla uchodźców, to z tych 800 plus za każde dziecko, za każdą dobę zabiera im się 15 zł. W związku z tym nie ma żadnego 800 plus, jest 350 plus. Ilekroć słyszymy o tym, że Ukraińcy nie dość nam dziękują za okazaną im pomoc, mam ochotę krzyknąć. A ty podziękowałeś Ukrainie za to, że od 3 lat walczy i ginie w twojej obronie oraz ciężko haruje na składki społeczne, z których korzystasz? Trzecia rocznica napaści to być może właśnie ten moment, żeby powiedzieć głośno i wyraźnie: dziękujemy ci, Ukraino! Dziękujemy ci, Ukraino! Zamiast kierować się kremlowską propagandą, pochylić z wdzięcznością głowę przed ukraińskimi bohaterami i bohaterkami. Nie tylko z tymi z frontu, ale i tymi spotykanymi przez nas codziennie w każdym sklepie, biurze czy zakładzie pracy. I obiecać im, że co by się nie działo, będziemy stać po ich stronie. Że nie zostawimy ich na lodzie w sprawie ich akcesji do Unii Europejskiej i NATO. Bo jeśli komuś w ogóle należy członkostwo w Unii, bez dwóch zdań właśnie im, którzy dzień w dzień ponoszą za to największe ofiary krwi. Solidarność z Ukrainą wystawiona jest szczególnie ostatnio na wielką próbę. Pamiętajmy jednak o tym, że wszyscy prezydenci i miliarderzy przemijają. I że warto zawsze być przyzwoitym i nieobojętnym. Dlatego dziękujemy ci, Ukraino! Sława Ukrainie! Dziękujemy. Solidarność musi trwać ponad granicami i wbrew kłamstwom i wbrew dezinformacji. Będziemy ją konsekwentnie odbierać, będziemy cały czas przypominać, że to nieprawda, że ten chłam, że to bagno, które cały czas nas otacza, w mediach społecznościowych przede wszystkim, to jest rosyjska operacja dezinformacji. I tak samo jak rosyjskie operacje pod wpływem wysiłku dobrych ludzi się nie uda. Solidarność ponad granicami to hasło, które dzisiaj nam przyświeca, bo w czasie tej wojny poszkodowane są różne grupy, ale powstają też zupełnie nowe przestrzenie do współpracy i wspólnej walki. Chciałbym zaprosić teraz do zabrania głosu Martę Lempart i Agnieszkę Czerederecką z Ogólnopolskiego Strajku Kobiet. Слава Україні! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Ukraino! Siostro! Mamy wspólną matkę, Europę, której ty od 3 lat jako jedyna bronisz przed tym parszywym najeźdźcą Putinem. Ukraino, przyszliśmy tu dzisiaj podziękować ci za twoją waleczność, za twoją odwagę, za twoje bohaterstwo, za wszystko, co dla nas zrobiłaś. Co zrobiłaś dla całej Europy. Za odwagę i za pokazanie całemu światu, jakim silnym i walecznym narodem jesteś. Wszyscy jak tu stoimy, my Polacy, Polki, pamiętamy ten dzień sprzed 3 lat. Ten ranek, kiedy obudziliśmy się w zupełnie też innej rzeczywistości. Wszyscy też pamiętamy to dobro, to piękne, otwarte serca i domy, to wsparcie, tą pomoc, którą mogliśmy wam i chcieliśmy wam zaoferować. To było prawdziwe siostrzeństwo i prawdziwe braterstwo, jakich niewiele na świecie.
prowadziłyśmy, jak wiele innych organizacji, pojedynczych ludzi, wiele ośrodków wsparcia i pomocy dla uchodźczyń i uchodźców z Ukrainy. Jeden z nich w Rybniku, dzięki Hanni Kustrze, naszej przyjaciółce strajkowej, działa do dziś. Dziękujemy również. Natomiast chciałam wam powiedzieć jedną rzecz. Mam takie gawki z tych 3 lat. Pamiętam, kiedy do nas tutaj, do Warszawy, do punktu pomocy zgłosiła się młoda matka z 2-3-letnią dziewczynką. Przyszły poprosić o cokolwiek do jedzenia. Ta malutka dziewczynka, kiedy zobaczyła świeży, ciepły chleb, wzięła go w rączki, ścisnęła mocno i zaczęła jeść, po prostu jeść kęsami tak wielkimi, że wszyscy byliśmy w szoku. To pozostaje w człowieku na zawsze. Na zawsze pozostanie w mojej pamięci, w naszej pamięci młoda dziewczyna z Buczy, która przyjechała tutaj do nas tylko ze swoim psem, przepięknym białym samojedem. Tam zginęła cała jej rodzina. Przyszła do naszego punktu i poprosiła o pomoc, ale poprosiła o pomoc taką, że tylko o karmę dla swojego psa, że ona sobie jakoś poradzi. Oczywiście dostała i karmę, i wszystko do jedzenia, i każdą pomoc, jaką mogłyśmy jej zaoferować, ale wszystkie wtedy płakałyśmy w tym punkcie, razem z tą dziewczyną i razem z tym psem. Do dzisiaj pozostanie w mojej pamięci też młoda, 17-letnia dziewczyna, która pojawiła się w lipcu, w upale, w Rybniku, w kurtce puchowej, w czapce, w rękawiczkach, w szaliku i przyszła tam do punktu, do Hanki, do pomocy, nie chciała się rozebrać, nie chciała zdjąć tej puchowej kurtki, nie chciała nic pić, nic jeść. Po kilku godzinach rozmowy z psycholożką okazało się, że dziewczyna była wielokrotnie zgwałcona przez tych ruskich, parszywych morderców i gwałcicieli. Dzisiaj mieszka w Rybniku, jest pod stałą opieką, jest bezpieczna. Takich historii jak te mogłybyśmy opowiadać wiele, ale nie o to w tym wszystkim chodzi. Ukrainą, siostrą, chciałybyśmy powiedzieć o wsparciu, o pomocy, o empatii i o tych otwartych sercach, które chcemy mieć dla was i będziemy miały i mamy dla was do dziś. A niech to, o czym mówię teraz i o to wsparcie, o tym dobrze, które zawsze wraca, będzie fakt, że kiedy we wrześniu Polskę Południową dotknęła wielka powódź i wiele osób straciło tam domy, dobytek życia, zakłady pracy, to do Hani, do punktu w Rybniku pierwsze przyszły Ukrainki, które wcześniej, kilka lat wcześniej, 2-3 lata wcześniej tę pomoc od niej otrzymały. Wszystkim tym nielicznym, już najbardziej wytrwałym osobom, które dziś niosą pomoc Ukrainie. Wszystkim tym, którzy nadal pomagają kobietom, dzieciom, osobom starszym czy osobom z niepełnosprawnościami. A także tym, którzy niosą pomoc naszym braciom mniejszym. Nie zapominajmy o nich. Ludziom, którzy z narażeniem zdrowia i życia jeżdżą do dziś na tereny przyfrontowe i ratują stamtąd psy, koty i inne zwierzęta. Którzy tak bohatersko pomagają ewakuować je z terenów ogarniętych wojną. Te wszystkie informacje możecie sprawdzić i zweryfikować i zobaczyć na profilu facebookowym Wojciecha Tuchmana. Kończąc, raz jeszcze. Sława Ukrainie! Sława! Sława Ukrainie! Sława! Sława Ukrainie! Sława! I słuchajcie, niech Polska już na zawsze pozostanie tą dobrą, wspierającą siostrą, a nie fałszywą, złą, wbijającą nóż w plecy, jak trumpowska Ukraina. Ameryka, przepraszam. Dobra, słuchajcie. No jeszcze ja. Jeszcze ja. Jacku, odpocznij jeszcze trochę. Ciszają mnie już, no. Tak, uważam, że ambasada rosyjska powinna spłonąć, ale ja mam dzisiaj o czym innym. Ale powinna spłonąć, nie uważacie? Nie uważacie, że to wstyd, że mamy takie coś w naszym kraju, w naszej stolicy, ambasadę, czegoś takiego? Ja się wstydzę. No ale co się stanie, to się stanie. Zobaczymy.
Ale dzisiaj przyszłam tu mówić troszeczkę o czym innym. Nazywam się Marta Lempart. Jestem potomkinią ludzi, których krew wsiąkała w wołyńską ziemię, w Szczurzynie, w Czyszkach, w Winikach i w Lwowie. Mój pradziadek Józef Nowak został zastrzelony na oczach swojej rodziny. Moi dziadkowie nigdy nie wrócili do Ukrainy, nigdy tam nie pojechali. Natomiast jeździła tam moja mama, która zajmuje się i zajmowała polsko-ukraińskim pojednaniem. I moja babcia się bardzo bała, kiedy moja mama miała jechać do Ukrainy, ale nigdy nie powiedziała nie jedź. Nigdy nie powiedziała nie jedź. Modliła się, płakała, ale nigdy nie powiedziała nie jedź tam. I teraz jak słyszę, że ta ziemia z tą krwią to jest jakiś przedmiot targów, jakiś polityczny element kampanii prezydenckiej. Ukraińcy grzebią teraz swoich zmarłych, którzy zginęli na wojnie. Tam się kopie tę ziemię, tak, żeby chować tych, którzy giną za nas. Nie w moim imieniu. Nie w moim imieniu. Nie zgadzam się na to, żeby jakiś polski polityk wycierał sobie gębę w Wołynie. Moja babcia, gdyby żyła, powiedziałaby wam to samo, bo ona też uważała, że nie w jej imieniu. I nigdy nie mówiła, że nie jedź, że nie można się pojednać, że nie można się pogodzić. Nie w moim imieniu. Jakieś żądania, jakieś występy w telewizji, jakieś wywiady. Jacy nagle się zrobili, biegli w historii. Nie w moim imieniu. Nie ważcie się, to są trumny mojej rodziny, to są ciała i kości moich zmarłych. Nie życzę sobie, żeby jakikolwiek polski polityk I przykro mi, i mówię tu do Ukraińców, Ukrainek, którzy tutaj są, że to słyszycie. Że słyszycie, że ten taniec na trumnach, to obraz się odbywa wtedy, kiedy wy opłakujecie swoich zmarłych, którzy zginęli wczoraj. Broniąc Polski, broniąc tego, żebym ja codziennie rano budziła się w moim mieszkaniu w Warszawie nadal żywa. Nie w moim imieniu, to nie dzieje się w moim imieniu. I nie jest patriotą ktoś, kto mówi polskim patriotom. Ktoś, kto mówi, że tak, teraz trzeba koniecznie się tym zająć, trzeba rozliczyć. Trzeba się w tej ziemi grzebać. Nie. To jest ruski agent. To jest ruska dezinformacja, to jest ruska nienawiść, to są ruskie łapy, to jest ruska pichocina. To jest ruskie, to jest małe, to jest brudne, to jest obrzydliwe. Nie ma z Polską nic wspólnego, nie ma z polskim patriotyzmem nic wspólnego. Nie ma z nami tutaj nic wspólnego. Nie w moim imieniu to się odbywa i mówię to również do kandydatów na prezydenta ze strony demokratycznej. Uważajcie, bo skończy się tak, że my będziemy przeciwko wam protestować w obronie Ukrainy i w obronie tej ziemi, której teraz nie należy ruszać. Dopóki nie pochowany zostanie ostatni zmarły, ostatni, który zginął za nas. Nie w moim imieniu. No i rosyjską ambasadę zburzymy. Kochani, co roku w Dniu Niepodległości Ukrainy wręczamy już po raz kolejny, wręczyliśmy w ubiegłym roku nagrody społeczeństwa obywatelskiego ukraińskiego Stand with Ukraine Awards i różne bardzo ważne osoby dla dialogu polsko-ukraińskiego, dla współpracy, solidarności dostały te nagrody. Jedna osoba nie mogła przyjechać. To jest polska, kiedyś dziennikarka, teraz bardziej wolontariuszka, osoba, która zbiera dowody na rosyjskie zbrodnie wojenne na terenie Ukrainy. Nie mogła przyjechać, bo była na Donbasie. I teraz jest razem z nami. Monika Andruszewska. Wielkie, wielkie brawa dla niej za to, że Moniko jesteś z nami i nie tylko od 22 roku, tylko o wiele wcześniej. Za to, że twoje serce boli i krwawi wraz z naszymi za każdą ofiarę, za każdą pokaleczoną rodzinę, za każdą matkę, która została bez syna, za to, że walczysz jak lwica o te osoby, które są jeńcami, zaginione, których nie możemy znaleźć przez lata.
dziękujemy Tobie. I słowo dla Moniki Andruszewskiej, która z Donbasu tu przyjechała. Доброго дня, шановна громада. Так, я Полька, яка з Майдану живе в Україні. Я хочу вам сказати, що ми, поляки, ми розуміємо, що немає вільної Польщі без вільної України. І ми розуміємо, що війна не почалася зараз. Вона почалася ще в 2014 році, під час анексії Криму. Тому, будь ласка, скажіть зі мною, Крим – Україна. Крим – це Україна! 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 Крим це Україна! Крим це Україна! Донецьк – це Україна! Донецьк – це Україна! Донецьк це Україна! Донецьк – це Україна! Донецьк це Україна! Луганськ – це Україна! Луганськ – це Україна! Бердянськ – це Україна. Бердянськ – це Україна! Бердянськ – це Україна! Бердянськ це Україна! Бердянськ це Україна! Маріуполь – Україна! Маріуполь – Україна! Маріуполь – Україна! Маріуполь – Україна! Маріуполь Україна! Маріуполь Україна! І ці міста Донецької області, які зараз хоче забрати Росія, це також Україна і завжди буде. Слов'янська Україна. Слов'янськ – це Україна! Слов'янськ це Україна! Слов'янськ – це Україна! Слов'янськ це Україна! Слов'янськ це Україна! Покровськ – це Україна! Покровськ – це Україна! Покровськ це Україна! Покровськ – це Україна! Покровськ це Україна! Покровськ – це Україна! Мирноград, Україна. Мироград – Україна! Мироград Україна! Мироград – Україна! Мироград – Україна! Мироград Україна! Мироград Україна! Мироград Україна! І ми знаємо, що ЗСУ обороняє не тільки Україну, але також нас. Тому слава ЗСУ! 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 Польська! Не жиє Польща! Не жиє Польща! Моніко, дякуємо тобі! Дякуємо, Моніка. Dziękujemy! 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 Słuchajcie, mamy bardzo trudne zadanie do wykonania. Samochód musi zawrócić, Tak. czyli bardzo proszę, żeby przed samochodem zrobić tyle miejsca, żeby mógł zakręcić. Сейчас, друзья мои, I musicie zrobić drogę środkiem w Ja kierunku alei, odkryszусь. czyli z tyłu samochodu musi być droga, z Но przodu потом placek загружу do видео, zawrócenia. буду видео Bardzo записывать. proszę, jak możecie zrobić to Да, сейчас пойдем teraz, под 7. proszę z przodu, zróbcie z przodu miejsce tak, żeby samochód mógł zakręcić. Сейчас, подожди, я